Ассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь. Стхаяр, къе са чӀехи гьадисдиз фикир це, акъидадихъ галаз алакъалу гьадис я гьа, стхаяр. Хуралай ая, чир хьана кӀанзавайди. Тарихда алимри тавгьид ктабда, яни Аллагь Таала ибадатдал тек авун, Аллагь Таала сад авун ибадатдал, тавгьид ктабра къейд ийизвайди, кхьизвайди и гьадис. Бухари ва Муслима риваятзавай гьадис я. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: لا عدوى, инфекция авай туш. Яни идан чӀуру кӀагъавурда кьуна са девеяр хуьзвай бедуинди, арабди лагьана хьи, я Расулуллагь, бес сагълам девейрик азарлу, ничазвай, яни ахьтин азар гала хьи, яни акатзава ман, гьавадай физва, галукьайла акатзава, инфекцияди акатзава. Бес азарлуди гьабур юкъуз фейила, гьабур вири азарлу жезва эхир лагьана. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, бес а сад лагьайдак ни кутуна азар лагьана. Яни Аллагь Таалади кутазвайди ман. Яни инфекция авач лагьайла Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, а куьне фикирзавай Аллагь Тааладин къадардай акъатна ихтиярсуз, вич вичиз акатзава лагьана гьахьтин фагьум авай тир арабриз. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, ахьтин инфекция авай туш. Аллагь Тааладин къадардалди, изиндалди, ихтиярдалди жезвайди, вичин къадардалди, سبحانه وتعالى. Ахпа лагьана хьи, ولا طيرة. Арабриз ихьтин адет авай тир, къуш кьуна цавуз ахъайзавай са кӀвалах ийиз кӀан хьайила, эрчӀи патахъ фейитӀа, гьа, и кӀвалах хъсан жеда. Фида чун. Чапла патахъ фейитӀа, кӀвалах чӀур жеда. Чи девирда, месела, чӀулав писи вилик акатайла, гадаяр, кӀвалах чӀур жеда. Пайгъамбарди лагьана хьи, صلى الله عليه وسلم, ولا طيرة. Яни ахьтин чӀуру лишанар кьилиз атун, ви кӀвалах акъвазарун, ихьтин кӀвалахар ийимир, жагьилиятдин тавгьид, ви акъида, иман зайифарзавай ва яки иман чӀурзавай гьарам кӀвалахрикай я. Ийимир акӀа. ولا هامة. Арабриз адет авай тир, кӀвалин винел тӀиб ацукьайла, лугьузвай тир, мазлум яз кьенвай инсандин руьгь я хтанвай, гьарайзавай. Ва я гьам чи девирдани авайди, тӀибре, тӀиб къушра йифиз гьараюралда а кӀваляй садра рекьидайди. Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, абур вири дибера вичин ана асулда акъудна гадарна, лугьузва хьи, ахьтин шейэр авай туш. Ахьтин шейэр авай туш. ولا هامة. ولا صفر. Сафар, бязи алимри тафсир гайивал, сафар варз пис варз я лугьуда, мисал яз ихьтин хъсан кӀвалахар авуна жедач, эвленмиш хьун, мехъерар авуна жедач. Исятда лезгийри, белки квез ван атанатӀа, май вацра мехъерар авунач. Ва гьа мад май вацра мехъерар ая, стхаяр. Гьа адетдал Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, гьикӀ кьуьл лагьана гьам арадай акъуднаватӀа, чнани гьам акъудна кӀанзава, إن شاء الله تعالى. ولا نوء, яни гъетер цава авай са гьинайтӀани акъатайла марф жеда лугьуз. Ва марфар ракъурзавайди Аллагь я, سبحانه وتعالى, гъед гьинайтӀани хкатна, марф жеда, жедач, ам лугьун дуьзгуьн туш. ولا غول. Арабриз ихьтин адет авай тир, жинери чуьлда фидай вахтунда, дагълара, рукара фидайла, шейтӀанди вичи вич къалурна рехъ алудун инсандин. Има авай шей я, хьун мумкин я, амма зикр авурла, Аллагьдал таваккулла, месела, гьа мичӀи чкада гьахьтин акуназ хьуй, рекьелай алуддай шейэр акуртӀа хьтин, азан ягъайла, гьадисда атайвал, квахьзавай шей я. Абурувай зиян гуз жезвач, Аллагьда, мусурман мягькем хьана кӀанзава. Аллагьдал таваккул ийизвайди, зикр авурла, ада са шейни, ам садавайни рекьелай алуд жезвай туш. Ахпа Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, амма заз الفأل хуш я лагьана. Фаъл вуч я лагьайла, كلمة طيبة, гуьзел келима. Хъсан жедайди, إن شاء الله. Яни оптимист хьана кӀанзава, пессимист ваъ. إن شاء الله, хъсан жедайди. Хъсан гафар лагьана кӀанзава. Кьилел са мусибат атайла, الحمد لله, Аллагь Тааладин къадар я, хъсан жедайди. Гьамишани икӀ хьана кӀанзавайди мусурман. Ва гьадисдин ахирда лугьузва хьи, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم: وفر من المجذوم كما تفر من الأسد. Проказа, къутур азар галайдикай, асландикай гатзавай хьиз гата лугьузва. Яни вуна себебар яхъ, гата ая, акат тавук. Амма акатназ хьуй, ваз хабар авачиз, ва яки себебар кьурла кьулухъ акатназ хьуй, ва яки масадакай гьакӀ ва гьакӀ Аллагь Таалади себеб хьана вакай акатун мумкин я. ГьакӀни а гьадисда вуч лагьанай, а сад лагьайдак азар кутунвайди вуж я лагьанай? Яни Аллагь سبحانه وتعالى. Яни Аллагь Тааладин кьадар я, сабурна кӀанзава, себебар кьуна жуван дава-дарман авуна кӀанда. Амма себебрикай сад вуч я, начагъзавай, яни гьавадай акатзавай, ва яки галукьайла акатзавай, ва яки, месела, гьижама ийидай вахтунда ивидай акатзавай, иви атӀай са чкадиз гьахь, иви муькуьдан, иви атӀай са чкадиз галукьун кумазни вак акатзавайди. Себебар кьуна кӀанзава вичин элжекар алукӀна, вичин медицинский абур, бетадин, тӀвабур ишлемишна михьивилиз, дикъетдалди стха, медицина душ лугьузватӀа, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم чаз вири чирнавайди. Себебар кьун, яргъал хьун, карантин я, ихьтин шейэр я, месела, тӀегъуьн, и гьавадай физвай чума хестевал авай уьлкведиз гьахьмир лагьанва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Гьана авайбурузни иник акахьмир лагьанва. Яни вичин карантиндин вичин къайдаяр эцигнава Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم. Ина вуч лагьана, яни начагъзавай, яни и акатзавай хестевилер галайбурукай гатун лагьанва асландикай гатзавай хьиз. Шейх Салигь ас-Синди лугьудай алим Мединадин, Аллагьди хуьрай ам, зун адан дерсера хьайиди. Аллагьди мадни къисметрай, я Аллагь. Ада ихьтин са менфят акъудна гьадисда. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم и бедендин азаррикай гат лагьана себебар кьун, яни икьван идаз дикъет, фикир ганва. Чна гьич фикирни гузвач, акъида чӀурзавай сайтар, каналар, YouTube, Instagram ва маса-маса интернетдин акатайвал жи аялар, жи стхаяр ва яки жи папар, вахар, азар чукӀурзавай, зегьер чукӀурзавай, акъида чӀуру ва яки динсуз, имансуз, зиндикь, мунафикь, виридаз акатайвал яб гузва. Абуру иман рекьида, абуру диндай акъуддайди я, абуру ви мангьаж, вун ширкиниз акъудун мумкин я, бидъадиз акъудун мумкин я. ГьакӀа Аллагь Таала авал лагьана, Халикьда шак тун мумкин я. Яни вун бахтсузарда, женнетдин рекьелай алудна, жегьеннемдин рекьиз тухудайди гьа. Яни Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: فر من المجذوم كما أو فرارك من الأسد. Асландикай хьиз гатзавай хьиз. Яни бедендин месэлайрал, азаррикай икӀ гат лугьузватӀа, акъидадин, имандин, женнетдин месэлайрикай, чан стхаяр, мукъаят хьана кӀанзава, игьтиятлу хьана кӀанзава, дикъетлу хьана кӀанзава, хъсан гзаф фикир гана, яни ви аялри, яни Аллагь Таалади куьн чӀехиди авунватӀа, вун имам ятӀани, вун хуьруьн чӀехиди ятӀани, кӀвалин чӀехиди ятӀани, стха, ви гъилин кӀаник галай инсанриз килиг, низ яб гузва, чуьз яб гузва, абурук а азарар акат тийидайвал. Къе заз эсас лугьуз кӀанзавайди и эхиримжи, и Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم и гьадисда къачузвай менфят я, квехъ галаз пай яз кӀанзава, хабардарлух яз, жуван патай са стхадин патай яз, насигьат яз. Аллагьди чун и гьадисар кӀелиз, фагьум, фикир гана, амал ийидайбурукай авурай. آمين. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.